Radio Doksa. Radio w dobrym tonie. Gościem porannego programu Radia Doksa jest dziś przybysz z dalekich stron, biskup Celestyn Maria Gała. Szczęść Boże. Danke, merci. Witamy również księdza Jana Piątka, który będzie naszym tłumaczem, który jest również misjonarzem naszej diecezji od wielu lat w Togo. Szczęść Boże. Daj Boże. To jest najważniejsze. Ksiądz biskup jest już z nami tutaj kilka dni. Z jakim celem przyjechał do naszego kraju, bo odwiedza diecezję opolską, ale też diecezję gliwicką? Monseigneur, vous êtes parmi nous depuis quelques jours. Vous êtes venu pour visiter le diocèse de Gliwice et d'Opole, mais quels sont les objectifs de votre visite? Les objectifs sont pastoraux. Więc chodzi o podróż, wizytę pastoralną, czyli duszpasterską. Możemy wytłumaczyć, jak ta wizyta wygląda i jakie miejsca już ksiądz biskup odwiedził? Comment vous passez votre séjour ici et quelles sont les localités que vous avez déjà visitées ou bien les personnes que vous avez rencontrées? J'ai rencontré le père évêque, Monseigneur André Chaza, qui m'a bien accueilli. J'ai rencontré tous les prêtres de la curie. Je suis allé à Branice, je suis logé à Kamiens, je suis... Voilà, plein de personnes que j'ai rencontrées. No więc w czasie wizyty miałem już okazję spotkać biskupa ordynariusza Andrzeja Czaję, personel kurii diecezjalnych, biskupów pomocniczych. Odwiedziłem też niektóre miejsca, na przykład zakład dla osób upośledzonych w Branicach, Kamień Śląski i inne. Et j'ai rencontré les séminaristes, faut pas oublier. I właśnie, i wczoraj spotkał ksiądz biskup kleryków naszego międzydiecezjalnego seminarium. Jakie wrażenia z tych pierwszych dni w Polsce? Quelles sont vos impressions de ces premiers jours de votre premier séjour et premiers jours passés en Pologne? À part le climat qu'on ne commande pas, les hommes sont gentils. Et j'ai été bien accueilli. Ce n'est que la langue qui est obstacle, sinon je suis déjà intégré. Więc ksiądz biskup mówi, że pierwszą sprawą jest klimat. Tego nie można zmienić. Dodam w nawiasie mówiąc, że pierwsze dni były bardzo zimne. Byliśmy wtedy w Rudach, w diecezji gliwickiej. Ludzie są bardzo uprzejmi i jest zadowolony. Księże biskupie, a jak wygląda sytuacja z kościołem w Togo? Jakie ten kościół ma problemy, ale też takie wizje na przyszłość? Gdybyśmy mogli też opowiedzieć naszym słuchaczom, jak wygląda posługa w Togo. Nous voudrions connaître la situation de l'Église au Togo. Quelles sont les joies, les problèmes, les objectifs pastoraux? Ah, c'est bien, je commence par les joies. Car il y a du positif. Il y a plus de joie que de problèmes. Ksiądz biskup, mówiąc o diecezji Sokode w Togo, mówi, że zacznie od tych radości, bo jest więcej pozytywów niż problemów. A czego my możemy się nauczyć, podążając tym, co dzieje się w Togo? Oui. No więc ksiądz biskup zaraz właśnie detalicznie to wytłumaczy. Alors, monseigneur, continuez. Notre joie au Togo, c'est que l'Église est jeune. Pierwszą taką naszą radością jest, że nasz Kościół jest młody. Elle nous a rajeunis. I ten młody Kościół nas odmładza. Et la jeunesse fait partie donc de notre espoir. I młodzież jest takim czynnikiem naszej radości i nadziei na przyszłość. C'est vrai que tout le monde n'est pas encore chrétien, mais la demande de la jeunesse, aussi bien pour l'éducation, aussi bien que pour les sacrements, nous donne une certaine joie de vivre, d'appartenir à l'Église catholique. No więc to prawda, że wszyscy jeszcze nie są chrześcijaninami, są też nawiasem mówiąc muzułmanie, ale ta prośba tych młodych, którzy kierują się do kościoła, aby zostać ochrzczonym, aby móc do szkół katolickich chodzić jest naszą nadzieją na przyszłość. Je dois vous dire que notre grande joie, c'est que
l'Église a accepté de nous donner Saint Jean-Paul II comme patron de notre nation, pas de l'Église, de notre nation. Saint Jean-Paul II, patron de notre nation. Vous imaginez notre joie, je le dis vraiment avec joie. Więc ksiądz biskup mówi, że taką wielką radością dla nie tylko Kościoła w Togo, ale i całego kraju jest to, że papież zaakceptował, aby święty Jan Paweł II był patronem nie tylko Kościoła i chrześcijan, ale całego narodu togijskiego. Ale też powiedzmy, że Jan Paweł II zawsze postrzegał ten element w kontynencie afrykańskim takiego pozytywnego przesłania dla całego Kościoła katolickiego. Donc, le pape Jean-Paul II, lors de ce voyage sur le continent africain, percevait ces éléments dont vous parlez et considérait, et quand il parlait en Afrique, il parlait à l'Église universelle. C'est vrai. Et nous sommes donc contents de rajeunir l'Église universelle d'une certaine façon. Permettez-moi donc d'aborder maintenant les problèmes, puisque... I dlatego to, co Pan mówi, to jest właśnie prawdą i dlatego tą radością jest, że my, będąc młodzi, jako chrześcijanie i wiekowo też, wchodzimy do Kościoła powszechnego i go odmładzamy. Teraz ksiądz biskup chciałby mówić coś o tych problemach, które przeżywa tam ten młody Kościół. Ten młody Kościół i przede wszystkim w diecezji Sokodé. Monseigneur? Oui, les problèmes sont liés aux problèmes des pays africains. Un des problèmes, c'est la pauvreté des gens qui vivent chez nous. Więc takim pierwszym problemem, który jest związany z kontynentem afrykańskim, to jest bieda. I my też tą biedę mamy. Un des seconds problèmes, c'est beaucoup plus lié au climat, qui ne permet pas de produire comme il faut pour nourrir la population. Drugi problem związany jest z klimatem i ten klimat właśnie nie pozwala nam, aby produkować żywność tak, jakbyśmy chcieli, aby nasycić wszystkich. Alors, troisième problème, vous imaginez, il manque de moyens, même à l'Église, surtout aux États et aux Églises, de pouvoir organiser ce qu'il faut pour la formation et des laïcs, et des prêtres, et des enfants, et des familles, etc. Donc, le problème beaucoup plus économique. Trzeci problem jest ekonomiczny. Brak środków i to dotyczy zarówno tych, którzy rządzą, więc rządu, jak i Kościoła, aby mieć środki, aby formować, kształcić młodych. Heureusement, au Togo, il y a la paix. On ne peut pas mélanger, penser que les problèmes avec l'islam, que c'est toute l'Afrique. Non, non. Le Togo vit en paix. La collaboration entre les musulmans et les chrétiens, c'est une collaboration paisible. Więc trzeci problem to jest problem innych religii. Tu ksiądz biskup myśli przede wszystkim o islamie, nie? Więc powiedział, że szczęśliwie jest tak, że w Togo nie ma żadnych konfliktów, żadnych wojen na tym tle. Że u nas islam jest pokojowo nastawiony i żyjemy w dobrosąsiedzkich stosunkach. Je suis donc venu partager tous ces soucis-là avec les chrétiens des diocèses de Gliwice et de Pole, avec leurs pasteurs, pour que des échanges s'établissent entre nous en vue d'aider l'un ou l'autre par notre richesse spirituelle à grandir dans la foi au Christ Jésus. Więc przyjechałem, aby tymi problemami również podzielić się z pasterzami i wiernymi diecezji Opole i Gliwice, a to w celu, aby się bliżej znać, aby współpracować i pogłębiać naszą wiarę i naszą przynależność do Chrystusa. J'admire déjà votre radio. Elle est bien équipée et je crois qu'elle rend service à tout le diocèse. Et voilà,
un des problèmes économiques qui ne nous permet pas d'avoir quelque chose comme vous ici et mieux annoncer l'évangile. Więc podziwia wasze radio, to znaczy sprzęt, który tutaj macie i tak dalej. I właśnie my w diecezji mamy też radio katolickie, tyle tylko, że no, środki są skąpe i dlatego nie możemy mieć czegoś takiego, powiedzmy, jak wy, albo przynajmniej zbliżonego do tego, jak wy, aby głosić Ewangelię poprzez radio. To tego życzymy księdzu biskupowi i też życzymy, żeby to, co daje nam Afryka, ten pozytywny przekaz tego kościoła afrykańskiego dotarł też również do nas. No i czego jeszcze możemy księdzu biskupowi i wszystkim chrześcijanom w Togo życzyć? Quelle richesse dont l'Église en Afrique dispose parvienne jusqu'ici. Pour qu'ils puissent aussi approfondir leur foi et rajeunir au sens surtout spirituel, esprit, la communauté chrétienne ici. Oui. J'ai toujours pensé que l'Occident, certains pays sont victimes de leur succès. Więc ksiądz biskup zawsze myśli, że kraje Europy Zachodniej są ofiarami własnego sukcesu. Alors, il faut maintenant que peut-être ils apprennent pas à demeurer encore triomphalistes, mais à demeurer des églises qui s'ouvrent aux églises pauvres, des églises qui partagent leur foi. Et c'est en partageant, en s'ouvrant, qu'on prendra les richesses. On ne peut pas vous imposer nos richesses, par exemple, mais si vous ne vous ouvrez pas. I dlatego, mówiąc zwłaszcza o Kościele tutaj w Europie, powiedzmy, i Kościele w Afryce, no trzeba wyzbyć się triumfalizmu. Nie? Myślę, że niewiele tego jest, ale może taka pokusa czasami jest. My mamy tłumy. A żeby podzielić się z kimś wartościami, tymi bogactwami, to trzeba ten drugi, aby się otwarł. I tego właśnie ksiądz biskup życzy, otwartości, żeby Afryka mogła się podzielić, ale my też od was bierzemy i też korzystamy, czyli z naszej strony też otwarcie. Dziękuję serdecznie za wizytę w naszym studiu i zapraszamy ponownie do Opola. Mam nadzieję, że będzie jeszcze okazja do tego, żeby się spotkać, a być może właśnie w Togo. Być może będzie też taka okazja. Monseigneur, merci pour votre visite à la radio diocésaine d'Opole. Quand vous serez la prochaine fois en Pologne, vous êtes invité ici. Et peut-être un jour, ils viendront aussi chez vous pour travailler et voir surtout à la radio diocésaine de Sokode. Merci à vous. Vous avez parlé au nom de tous les chrétiens du diocèse. Et je crois que ce que vous avez dit, c'est l'Esprit Saint qui vous a inspiré, que le partage fait partie de la dimension missionnaire de l'Église. No, ksiądz biskup, dziękuję serdecznie. I myśli, że to, co Pan tutaj mówił, to mówił pod natchnieniem, że tak powiem, Ducha Świętego, czyli Duch Święty kierował. I tutaj właśnie tym takim sednem sprawy to jest dzielenie się, wymiana i otwarcie się na drugich. Dziękuję serdecznie. Naszym porannym gościem był biskup Celestin Marii Gała z diecezji Sokode w Togo, a naszą rozmowę tłumaczył ksiądz Jan Piątek, kapłan diecezji opolskiej, który od wielu lat przebywa na misji w Togo. Dziękuję serdecznie za wizytę. Dziękuję.